Voilà, nous sommes arrivés à la grande cascade de ce parc national de Topes, à 20 minutes au nord de Trinidad. Et là, on va aller se baigner dans une eau splendide, libre. Ça va être extraordinaire. Je vous laisse imaginer. Je vais pouvoir me faire masser par cette eau qui tombe du ciel ou presque. On est au milieu de la jungle. C'est une hauteur extraordinaire. Les arbres et la végétation sont d'une richesse remarquable. Voilà, à tout à l'heure.